Аланы халкъны, ата халкъны джеринде, Къарачайны эм сыйлы бир тёрюнде, юч ёзени бир-бирине къошулгъан аязында туугъан элим Учкулан. Джюрегимде сеннге базмам, дуния болалыр деб базмам. Сен атаса, мен а улан, туугъан элим Учкулан. Джюрегимде сеннге базмам, дуния болалыр деб базмам. Сен атаса, мен а улан, туугъан элим Учкулан. Алан халкъны зордан къалгъан баласы, Къарачайны оюлмаз тин къаласы, миллетими адет-намыс хазнасы, Шам Учкулан, тау эллени тазасы. Сакъла ана тилинги сен, сакъла сыйлы дининги сен, джаным сеннге болсун къурбан, туугъан элим Учкулан. Сакъла ана тилинги сен, сакъла сыйлы дининги сен, джаным сеннге болсун къурбан, туугъан элим Учкулан. Халкъым кери болуб зарлыкъ тузакъдан, энди сеннге... Бютеу Тамбий тукъумну бешиги, беллауу да Учкулан. Бюгюннге дери сакъланнган Тамбийлени тийрелери, юй орунла, юй тюпле, хунала, арба джолчукъла, барысы да бизни тарихни узагъына учуруб элтедиле. Терен тарихден хапар айтадыла. Тукъум джыйылыуну оргкомитетини оноуу бла джыйылыу кюн биринчи ата-бабабызны джеринде зияратдан башларгъа керекбиз деб алай эди. Аны магъанасы уа бир ишексиз бек уллуду. Сабийле, ёсюб келген тёлю да баба джерибизни, сырыбызны башланнган джерин кёрюб, таныб, тамбла да келлик тёлюлеге кёргюзе, юрете, айта барсала деб ол эди. Тукъум тамадала этген оноугъа кёре, джыйылыу кюн баба джерибизден башланды. Уллу-гитче да сюйюб, озгъан джыллагъа сюйюне, тийре бла танышадыла. Августну язы бизни ата джуртубуз, ой, оюлмаз бир къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле бизни атабыз, бабабыз. Къарачай, Къобан башланады мындан, юч ёзенден акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, тар джурт бла Хурзук, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джаяу джолчукъларынг къараб тийреннге барады. Атала ишлеген кёб затынг энтда кёлден кёрюрча турады. Къарачай атны сен, бизни халкъны, кёб сакълагъанса джауладан. Уланлакъ келгинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алыб Къобанны сууу бла анасы бетин джуугъаннга. Мен Тамбийланы Сейитбай джашы, Асланбек. Мени атам къарнашлары бла былайда туугъанла. Алты къарнаш бир эгеч болгъанла. Ма бу терекни, мас терекни мени къарт атам салгъанды. Сосуран. Ну, багъалы эгечлерим, къарнашларым, алгъышлайма. Былайда сау-эсен болгъан къаууму Тамбийланы джыйылгъанды. Аллах муратларына джетдирсин. Кёп сёлеширикме, бу джерлени тинтип айланнганма бир 40-50 джылны. Бюгюн Тамбийланы тукъумну джыйылыуу болгъанды. Кёпден бери болмай тургъан эди да, джыйылгъанбыз. Ма бу былайгъа келгенибиз бу Тамбийланы тийрелериди. Ма бу кёрюннген юй орунла барысы Тамбийланы, неме, юйлери болгъандыла. Бусагъатда былайда кёп адам къалмагъанды Тамбийладан. Тамбийланы Ахмат хаджи деп бир, не, къарнашыбыз джашайды, ол былайдады. Келген адамла барысы алайгъа барып къалмайыкъ да, биринчи тийребизге барайыкъ, тийребизни кёрейик деп, особенно ол джаш адамла алай, неме, иннет этген эдиле да, аны бла келгенбиз. Ма былайда къарап кёрген, биз бир талай кере да кёргенбиз, ол кёрмегенле бек сейирсинип, энтда ма бу юй орунла тургъанына да, бирле даже алай да айтдыла, бу ташланы алып кетмей къалай туралла деп. Ма бу тийреде алай тургъанына къууаннганбыз. Джюрегибиз да иги болгъанды, кёлюбюз да толу болгъанды ма бу кёргенликде. А къалгъанын барып алайда къууанчны анда бардырлыкъбыз, Аллах айтса. أعداؤك ولوا. 400-500 джылладан бери ауушхан ахлубуз былайда асыралыпды. Сёзсюз да, Тамбийланы тийре къабырларына да къайтып, дуа этип, алгъа кетген ата-бабаларыбызны эсгерирге борчлу эдик. Дуа тутуп, ауушханлагъа тилек тилейдиле. Былайдан а джамагъат джыйылыу ётерик джерге атланады. عزيزا كالعلم. تاريخك شمس، تاريخك شمس، تاريخك شمس تتجلى، بل أنت حياة، بل أنت حياة، بل أنت حياة للأمم. فدعوني أملي، فدعوني أملي. Ассалам алейкум, Тамбийлары! Кюнде кюнюгюзде къууанч болсун. Бюгюн 24 август 2019 джыл. Ма быллай джыйылыулары Тамбийланы бюгюнден башлап артха къайтсакъ заманнга, 28 джылны мундан алгъа болгъанды. Спустя 28 джыл ётгенден сора ма бюгюн да джыйылып, Тамбийлары бир-бирин, ёсген да бар, бир-бирин танымагъан да бар, джыйылып, бирге ушакъ да этип, эгеч-къарнаш да бир-бирин танырча деп джыйылгъандыла. Андан бери кёп заман ётгенди, къорагъанла да болгъандыла, Аллах джандетли этсин, къошулгъанларыбыз да барды, шукур Аллахха. Сизни эркинлигигизден биринчи ма бу джыйылыуну, мероприятияны башларыбызны аллы бла, ауушханлагъа дуа этип, андан башласакъ. Ахмат хаджини боллукъ эсе бери чакъырайыкъ дуа этерге, аны бла къалгъан кесеклерине кёче мероприятияны башлайбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллахны аты бла башлайма, сыйлы джаратып бизни, джашау, ашау берип, рызкъы берген Аллахха болсун болгъан махтау, иншаллах. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, джууукъларыбыз, тенглерибиз эмда къонакъларыбыз. Сау келигиз. Аллах берекет берсин барыгъызгъа да. Ата джуртугъузну эсгерип, бу бизни ата-бабаларыбызны джериди. Джокълайыкъ, бир-бирибизни таныйыкъ, бир-бирибизге сый берейик деп джыйылгъанса, Аллах нёгеригиз болсун. Амин, альхамдулиллах, дуа кётюрейик. Я Аллах, сыйлы Аллах, уллу Аллах, рахматлы Аллах, кечиучю Аллах. Сенден тилейме бу сыйлы кюнде, иншаллах, Субхану Тагъала. Былайда джыйылгъан миллетни, я Аллах, Тамбийланы, келинлерибиз болсун, киеулерибиз болсун, къарт аталарыбыз, аналарыбыз, эгеч-къарнашларыбыз болсун, не тюрлю дунияларын ауушдуруп кетген адамларыбызны, я Аллах, сен гюнахларын кеч. Сауларыбызгъа тилейме, я Аллах, Субхану Тагъала, сенден биринчи иман, экинчи саулукъ, ючюнчю насыплы, хайырлы ёмюр сен буюр, иншаллах, Субхану Тагъала. Я Аллах, сенден тилейме бюгюн мен, бу джыйылыуубузну сен хайырлы бир джыйылыу эт, иншаллах. Бир-бирибизни сюерча, бир-бирибизге разы болурча, бир-бирибизни разылыгъыбызны да табып, кесинги разылыгъынга кирирге сен насып бер, иншаллах, Субхану Тагъала. Я Аллах, сенден тилейме, байларыбыз джарлыларыбызгъа болушуп, джарлыларыбыз бир-бирлерин тутуп, я Аллах, сенден тилейме, ауругъанларыбызгъа себеп этип, бир-бирибизни джакъ болуп, билек болуп джашарыкъ сен буюр, я Аллах, Субхану Тагъала. Я Аллах, келген атлы аякъларыгъызгъа, былайгъа, эки дунияны да азабындан Аллах къутхарсын. Эки дунияны да ашхылыкъларын кёргюзтюп, хайырлы ёмюр джашап, Аллахны аллына сюелген сагъатда соруугъа, Аллахны разылыгъын табып, сыйлы джандетде орунлу, зауукълу болгъа Аллах сен насып бер деп тилейме, иншаллах, сен болуш. Я Аллах, джашлагъа тилейме, къызлагъа тилейме, къартларыбызны кёргюзтюп кетген джолун, иманны джолун, исламны джолун, хайырлы ёмюрню буюр деп тилейме, иншаллах, барыгъызгъа Аллах болушсун. Саулугъунда кемчилик болуп келген былагъа, я Аллах, саулугъун табып кетерча, иманында кемчилик болуп келген, иман къошулуп кетерча, рысхысында кемчилик болуп, насып, рысхы къошулурча, юйюне къайтыргъа, кеслери излемеген игилик Аллах джетдирсин барыгъызны да. Аллаху акбар, ва лиллахи. Аллахумма салли аля Мухаммад ва алихи ва сахбихи ва саллим. Амин. Альхамдулиллахи раббил аламин. Аллах разы болсун, Аллах къабыл этсин дуагъызны, Ахмат хаджи. Энди, багъалы джамагъат, багъалы сыйлы тукъум, ма Тамбийланы тукъумну эм тамадалары, совет старейшинни башчысы Магомет хаджи Халинович Тамбийланы Магомет хаджини боллукъ эсе бери сахнагъа чакъырып, сёзню кёзюуюн анга бере, ол башласа эди джыйылыуну аллын. Багъалы джамагъат, эгечлерим, къарнашларым, тенглерибиз, къонакъларыбыз, къонакъ болуп юйюбюзге, къууанчыбызны бизни бла биргелей ашырырча келген къонакъларыбыз, барыгъызны да мен билген бла бу уллу праздникибиз бла алгъышлайма. Бюгюн да къарайма да, Тамбийлада да, къартлада, кертиси да, ким бек къарт мен болгъа болурма, а къартларыбызны тамадасы Тамбийланы Назбийди. Бюгюн да сауду, Аллах кёп заманны джашатсын. Къартлагъа тамадагъа айырдыла, мен да заместители болгъан эм да, бюгюн ма Назбийни орнуна, Назбийни аты бла барыгъызгъа да салам береме, барыгъызгъа да рахатлыкъ, ашхылыкъ, аны аты бла да, кесими аты бла да тилейме. Аллах барыгъызны да иманыгъызны, динигизни толу этсин. Балаларыгъыздан, хоншугъуздан, тийрегизден, туудукъларыгъыздан къууаннганладан Аллах этсин. Къайда айлансагъыз да, иги муратларыгъызны Аллах берсин. Аллах, ну, ким биледи, джангыла тургъан болады, бир джангылама деп, джангыла билиб, билмей да джангылама деген болса да, аны тюз джанына бурургъа барыбызны да Аллах болушсун, тюз джолгъа чыгъаргъа. Джаш адамлагъа айтырым, мындан ары джаш адамла, джашланы къолунда айтып, бир джанда да айтдым. Тамбийни сыйын тутаргъа да, Къарачайны иги бла деб айтдырыргъа да, бары да сизни къолугъуздады. Не этерик эсегиз да, дунияда джашагъан сагъатда кишиге хата этмезча, къайда айлансагъыз да, былай атласам, кишиге хата этерикмеми деб эслеб атлагъыз. Анга сакъ болугъуз. Энди да Леон да айыргъанлы тамадагъа 4 джыл болуб келеди. Кёб затны да этди, ошибаться этмеген экен айыргъан сагъатда. Аллах анга да кюч да, къарыу да, насыб да, болум да берсин. Бюгюн биз ол сагъатда айырыб, мындан алгъа 4 джылда аны временно исполняющий обязанности этгенбиз. Бюгюн сиз анга да голосовать этиб, полностью разы болсагъыз, башха адамны энтда айырабыз десегиз, анга да сагъышны этерсиз. Но мен акъылым бла чырт да ошибаться этмей керек, барыбыз да энтда бюгюн да анга голосовать этерге керекбиз, сиз да, ну, неме этерсиз. Берсин, джамагъат, ма бусагъатда акъсакъалыбыз айтханча, тукъумну онглу джашлары, онглу адамлары кёбдю. Аллай бир къарнашыбыз, аллай бир джашыбыз. Барыбыз да таныйбыз. Ол джашыбызны сахнагъа чакъыра Аубекир хаджи, Тамбийлени Аубекир хаджи Хасанович. Аубекир Хасанович, сизни сахнагъа чакъырабыз. Сёзню кёзюую сиздеди. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, къонакъла, бизни бюгюн къууанчыбызгъа келген любой адам къууаныб келгенди, къууандырыргъа деб келгенди да, алгъышлайма ма бу уллу къууанч бла. Бу джыйылыу керти да кёбден бери болмай тургъан. Бюгюн кёб адам бир-бирине тюбеб, бир-бирин тансыкълаб, бек уллу къууанчды. Аллах къууанчдан айырмасын. Энди биягъында айтхан да этди Магомед Халинович, вот, бир 4 джыл уже болады, Леуан хаджи, Мухаммад хаджини джашы, неме, президент болуб тургъанлы. Кёб зат керти да этгенди. Кёб адамгъа болушханды. Миллетни, ма бу тукъумну бирлешдиргенди. Тёгерегине неме этиб, ол сагъатда 4 джыл мындан алгъа ма былай джыйылыу болмагъаны себебли, орусча айтсанг, общий собрание болмай, актив, андан ол райондан, бу райондан деб болгъан районладан джыйыб активни, актив бла алай оноу этилиннген эди. Энди бюгюн, естественно, ма ол Магомед Халинович айтханча, аны былайда президентни сайларгъа керекди. Леуан хаджини танымагъан хазна адам болмаз, но бир-эки сёзчюк айтырыгъым. Ол, в общем-то, СССР-ни заманында гёджеб джашларыбызны бири болуб, мастер спорта по вольной борьбе деб. Ол сагъатда спорт бла кюрешген адамла барысы да билелле, ол статусну алгъан бек къыйын джумуш болгъанды, аны тындыргъанды. Андан сора кёб джерледе ишлеб, юлгюлю ишлеб, бюгюнлюкде кесини бизнеси барды. Дельфинарий, саулай мирни башында муслиман миллет болуб, немеден сора, Леуандан сора дельфинарий болгъан джокъду. Аны да билирге керекбиз. Леуан кеси ма бюгюн да тилеген эди, может, башха адам неме этермийигиз деб. Кесигиз ангылайсыз. Президент деген уллу ответственность береди. Андан сора не береди? Андан сора береди возможность, кесинги ачхангы джой, чаб, болуш, эт, кёб затны эт деб. Ма бюгюн этилиннген затла былайда барысы да Леуан хаджи ёрге сюелип, тёгерегине биз да къошулуп, в общем-то, алай этилиннгенди. Мындан ары да бизге алай эте билген адам керекди. Энди ол себепли, орусча айтсакъ, голосованиягъа бу вопросну салама. Былайда неме болгъаны себепли, с обратного, как обычно делают. Кто за то, чтобы избрать президентом фамилии Тамбиевых Тамбиева Левана Магомедовича, прошу от обратного. Кто против? Нет против. Кто воздержался? Нет воздержавшихся. Единогласно. Единственное, Леван хаджи, сен артда айтырса, неме, къайда поляна накрывать этип, отмечать этеринги, бизни да джыйып. Так, багъалы джамагъат, ол организационный вопросну бири эди да, меннге поручать этген эдиле, аны сизни кючюгюз бла да, Аллахны кючю бла да тындырдыкъ. Энди бир-эки сёз кесимден айтырыгъым. Бу джыйылыуну магъанасы уллуду. Бир талай адам бир-бирин танырыкъды, бир талай адам бир-бирин тансыкъларыкъды, андан сора да бир талай затны, иги затны этерге кюреширикди. Ол джыйылыудан сора былай бир-эки джылны ол джыйылыуну немеси бла тургъан эдик деп бек кёп адам айтхандыла. Но бир джыйылыу бла адам болгъан вопросланы решать этип къояллыкъ тюйюлдю. Хаман былай организационно вопросланы решать эте турурча, бусагъатда бу современный технологияла бла мен ангылагъан, биринчи Тамбийлагъа неме, сайт, интернетде сайт дейле да, аллай этерге керекди деп кёлюме келип, аллай сайт этгенбиз. Ол сайтны функциональный возможностьлары дейди да, бир да уллуду. Хар бир адамгъа, хар бир Тамбийланы тукъумну адамына анда отдельный страница этилинип, аллай хисап барды. Не джаны бла да информацияны салыргъа барды. Оноула этерге, форумла, затла проводить этерге барды. Видеоконференция проводить этерге барды возможность. В общем-то, не джаны бла да аны неме этсек, болгъан джумушубузну эте турургъа боллукъду деп кёлюме келеди. Значит, сайтны адреси, молодёжь сразу запомнить этерикди. Тамбиев деп английский буквала бла джазылып, .ru. Алай болмаса да, актив, ма Леуан хаджи кеси айтырыкъды, президентибиз, актив барды, джер-джерде, райондан, элден, затдан деп ол зат барлыкъды. Аланы юсю бла да джетдирирбиз ол информацияны. Аны тышында да Инстаграмда да адрес неме этилиннгенди, Инстаграмда да обсуждать этип болгъан вопросланы решать этерча ол хисапны. Андан сора немеди, видеороликле. Хар семьяны юсюнден видеороликле этип, ма ары салсакъ дейик. Ол неге керекди? Ол болгъан адамгъа бир-бирин билирча, бир-бирин танырча, аны ючюн керекди. Бир-бирибизге болушурча, бир-бирибизни къыйынлыкъда джокъларча, къууанчда да тем более джокъларча, ва ол затланы этерча, мени кёлюме ол келеди. Сау болугъуз, бек мардасыз. Сау болугъуз, Абубекир хаджи, Аллах разы болсун. Энди сёзню кёзюуюн ма бусагъатда, махтауларын да эшитдик, джангыдан переизбрать да этдик. Тамбийланы президентлери, президент рода Тамбиевых, Леуан Магомедович. Леуан хаджи, сизни боллукъ эсе, сахнагъа чакъырабыз Тамбийланы президентлерин. Салам алейкум, багъалы къарнашларым. Кюнюгюз ашхы болсун, эгечлерим. Бардырайыкъ джумушубузну. Энди ма хар сёлешген да аны айтады. Элде да соралла бир-бирлерине, джыйылыуну магъанасы неди деп. Ким бу джумушда, ким не сюйсе, аны кёреди. Сёз ючюн, мен ангылагъан бу джыйылыуну магъанасы ма бу джаш адамла ючюн, ёсюп келген. Энди биз, бизни джылыбыз, кёрюрюбюзню кёргенбиз. Бери чыгъып ашамасакъ, анда да ашап тоярыкъ эдик. Джаш адамла, ма бу старший классла, студентле, ма бу тауланы кёрюр ючюн, къалай джашагъанла ата-бабаларыбыз, ол хуна, юй тюплери, орамчыкълары барысы тургъаныча турады ол заманда. Ма аны нормальный сабий кёрсе, ол аны эсинден кетмезге керекди. И кёп хапар айтхан эдиле ол заманда. Ол айтхан адамла былайда джашап кетген адамла эдиле, былайда тууп. Энди аладан аз адам къалгъан. Дагъыда эсимде къалгъаны, бири сёлешген эди. Сен не джумуш этсенг да, киши кёрмейди деп тургъанлыгъынга, иги зат этсенг, бютеу тукъумунга джайылады ол, джагъылады. Аман этсенг, бютеу тукъумунга аман айтылады. Джаш адамланы унутмагъыз деп, къаты айтхан эди. Керти алайды. Игилик да этсенг, аманлыкъ этсенг да, биринчи кесинги башынга, экинчи, даже биринчи, даже тукъумунга джайылады ол. А ол кюн Назби хаджи айтхан, аллай хапар айтхан эди. Арбачы болуп ишлейме, дейди, былайда, Учкуланда, школ каникулла заманда, 14-15 джыл болгъан джашчыкъ болуп, Азиягъа кетгинчиге. Сора узакъдан бир адамла келе тура эдиле. Аланы кёргенлей, джигитлигими кёргюзтейим деп, атлагъа къамчини да уруп, дейди, былай букъулатып келип, къатларында тохтатдым, дейди, атланы. Акъылым алай эди: «Ой, иги джаш, къалай джигитсе», — дерикле деп. Ол къарт чакъырды да: «Кимни джашыса былай?» «Аны джашыма». Сора алай айтды, дейди: «Бизде Тамбийлада кесин ма алай джюрютген адам болмазгъа керекди. Ол джигитлик тюлдю. Эл ичинде даже не ашыгъып барсанг да, атны чапдырыргъа джарамайды. Юсюне минип келсенг да, чапдырып атны, элни къыйырына келсенг, тохтап, тюшюп, башындан тутуп, ётюп ары джанына, минип алай чапдырыргъа керексе», — деп ангылатды да, дейди. Мен да ол кюнден сора къойдум ат чапдыргъанны, дейди. Ол сёзлени барысын да бюгюннге кёчюрюрге боллукъду. Бусагъатда атланы чапдырмайла, машиналаны чапдыралла. Не этип айланнганларын кёребиз. Ма былайда да кёп биле джаш адамла. Аны эслеринде тутсала, ол джигитлик болмагъанын, орамда къыздырып ётдюрюп, ызындан аман айтдырмайын, талай джаш ол джолну тутсала да, джыйылыуну магъанасы уже болады. Тукъумну ким да сюеди. Биз да сюебиз, башхала да сюелле. Вот, биз айтыргъа излегенибиз, бизни тукъум чыртдан да бир тукъумдан айырылып, озуп кетген тукъум деп, чыртдан да ёрге чынгамайбыз. Башхадан да, чыртдан да бир миллиметрге да аз тюлдю, кичи тюлдю деп, аны да эсибизде тутабыз. Уллу да тюлбюз, кичи да тюлбюз, теппе-тенг къалгъан тукъумланы ичинде орнубузну алып келгенбиз бюгюннге дери, бюгюнден ары да Аллаху Тагъала алай бардырыргъа Аллаху Тагъала буюрсун. Тукъумубузну игилеги бла айтдыргъан адамларыбыз кёпдю ичибизде. Ма бу арт джыллада хаман джыйылып, актив этген эдик. Талай вопрос болса, джыйылабыз да, аны оноуун этебиз. Ол активге джыйылсакъ, бир 30 адамны ичинден ючюсю доктор наукду, сёз ючюн. Бир тукъумда джокъду аллай, ол бирле сёлешебиз да. Бир кере эринмейин, келип, хар джол сайын олтуруп, ишлерин къоюп, тукъумуна джан аурутхандан. Барысы да олтуруп, ол доктор наукла тукъумларына джан аурутуп кюрешедиле этип. Сау болсунла. Андан къалгъан джашла да, сёз ючюн, ол активде, ма бу джыйылыуну юсюнден да талай кюн, вот, ангылайса да, джашауда кёрсенг, къарайса да, ой, адамла тюрленип баралла деп. Ма бу 3-4 кюнде мен кесим кёзюм бла кёрген. Туралла хар кимни юсюнде адамлыкъ да, патриотизм да, не да эркин да алкъын. Бир 50, 100 джаш кечеле бла джукъламай, ма бу 3-4 кюнню кюрешдиле. Башларына хайыр этерге кюрешмей эдиле ала. Тукъумума, кёлюне бир джетейим деп кюреше эдиле. Аллаху Тагъала барысына да аланы къолларындан, къыйынларындан Аллаху Тагъала къууандырсын. Бу джыйылгъан заманыбызда къалай этерик бизде, программаны салгъан заманда, тамадала айтхан, Къабартыдан чакъыргъан, андан чакъыргъан. Ол керекми, тюлмю, билмейбиз. Но ма былайда тийреде къабыргъа хоншуларыбызны джаш адамла билирге керекли, аланы чакъырайыкъ, аланы билдирейик деб, алагъа билдирген эдик. Сёз ючюн, мен да кёб болмай билгенме, 2-3 джыл бола. Семенлары ары джанындан, Текелары бери джанындан къабыргъа хоншу болгъанын, ма былайда тийре къабыргъа хоншу болгъанларын. Алагъа чакъыргъан этген эдик да, ала келгенле. Алагъа да бир сёз берейик. Аладан сора айтыргъа излегени бар эсе, джазылыб, доклад этиб айланыргъа не обязательно, чыгъарсыз да, любой желающий айтырсыз. Так, Текелары, Семенлары. Тамбийланы тийрени кёрдюгюз. Ма былай къарасакъ, онг джаныбызда къабыргъа хоншу Текеларыла. Ма тамадалары, сёз берейик. А, ма айтыргъа унутуб къойдум. Кёб болмай билгенме, ма Текелары, ма Семенлары хоншуларыбыз болгъанын. Ийнаныгъыз, ант этиб айтайым, алагъа да андан бери былай саламлашханынг да, отношениянг да бир тюрлю болады, джылы болады. Ата-бабаларыбыз ма бу къыйын джашауда бирге орнашыб тургъанла деб, былай артыкъ джумушакъ, артыкъ джылы относиться этебиз. Багъалы джамагъат, багъалы Тамбийлары. Бюгюн сизни байрам кюнюгюзге келиб, Текеланы аты бла барыгъызны да алгъышлайыкъ деб келгенбиз да, этген муратларыгъызгъа барыгъыз да джетиб, къуру да быллай кюнлеригиз кёб болуб, биз да сизде къонакъ болуб кетгенден уллу къыйынлыкъ Аллах сизге бермесин. Кёб болмайын, биз былайда, ма бу джерчикде биз джыйылгъан этген эдик былтыр. Джыйылгъан сагъатыбызда сизни тамадагъыз Леуан былайда эди. Иги адетле биринден бирине кёчюб барады дейле да. Былайын джаратхан болур Леуан. Бизни ызыбыздан Эркенлары былайда джыйылдыла. Аны ызындан сиз джыйыла турасыз да, таб джерчикде. Ма бу биз сирелиб тургъан джерни, палатканы артында Текеланы къабырлары барды. Былайдан Тамбийлагъа дери ол Текеланы джерлери болгъанды. Энди Текеланы бир представительлерин Тамбийланы территорияларына салыб, анасы Тамбийладан болгъаны ючюннге аланы джерлерине кёб киргенме дейди, ма къатымда сирелиб тургъан Магомед Тамбийланы джерлеринде турады. Сизни территорияны да охранять этеди, Текеланы территорияны да сакълаб турады. Былайда эсе да билмейме, бир къарнашым барды, Тамбийладан Биляш деб. Аны бла энди ойнай-кюле бир-бирибизге чам эте тургъан сагъатда, мен алай айтайым. Суудан бери ётселе учкуланчыла, бири кюн батхан, кюн тийген джерге барабыз, кюн бетге деб алай эте элле. Бир Биляш айтады, Тамбийлагъа барабыз деб, алай айталла деб. Мен айтама, огъай, Текелагъа барабыз деб, алай айталла деб. Сиз къалай айтыргъа эсегиз да билмейме, но сюйсегиз, сюймесегиз да, джерибиз бир джерде болуб тургъанды. Аны ючюннге бир-бирине къатышхан да болмагъан, къыз берген, бурун заманда къыз алгъан Тамбийлары бла Текела да болмагъан. Но бюгюнлюкде ма бу джетиб келгенледе, бусагъатда аны да, муну да ала баралла. Магомедни анасы Тамбийладанды. Леуан тамадагъызны иги джаш болгъанын мен алай да билмейме. Бир внугум барды да, Тамбийланыдан киеуюм, аны джашчыгъына айталла, Леуан деб атарыкъбыз, дейле. А неге атайсыз, кимди бу Леуан, дейме. Да Тамбийлада эм иги джашларыбызны бириди Леуан, ма внуклары ары элтиб болгъан алайда джуундуруб туралла, дейле. Алай айтсала, да бир кёрюрбюз, танышырбыз, дейбиз да. Бери былайгъа чакъыргъан сагъатыбызда Леуан келиб къалады. Барыбыз да джаратдыкъ, аламат джаш, иги джаш. Тамбийлада быллай джашлары кёб болсунла. Леуанча. Атлары кёп джерге Леуан деп аталыргъа Аллах буюрсун. Аны тышында энди Тамбийладан мен да билеме бир талай иги джашланы, тыш къралда да спортсменлерин да билебиз. Къайдам, атларын иги бла айтдыргъан, къуру Тамбийлагъа тюл, къарачай миллетге атларын, Америкада тургъан футболист Тамбий улуну билебиз, Карачаевскге келгенде тюбешген эдик. Хоккеист Тамбиевни эшитип тургъанма. Так что иги джашларыбыз кёпдюле. Энди кёп сёлеше барсам, ма былайда менден уллула асыры кёп сёлешесе дегендиле. Аны ючюн мындан кёп сёлешмейим. Биз къуру келип къалмайын, эм къартыгъызгъа, биринчи президентигиз болгъаннга бир джамчы да, бёрк да алып келгенбиз да, аны юсюне кийдирип, саугъагъа берейик деп. Огъай. Бир-бирибизни билип, бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизге билек болуп, кёп заманда тургъанбыз. Бизни къартларыбыз, джашларыбыз да ол джолну тутуп, не къадар бириклешсек, къалгъан тукъумла бла, аны ызындан не къадар бириклешсек, ол къадар сыйыбыз къралда да, башха миллетледе, Кавказда иги боллукъду. Бириклеширге кюрешигиз. Энтда къууанчлада тюбешир кюнюгюз кёп болсун. Амин, Аллах. Леуан тукъумну тамадасы болуп тургъанлы бир джыл болмайды, бир талай джыл болду. Муну офиси болуп, алайда, къайдам, иги затланы джыйыла тургъан. Анда кире барсагъыз, кёре турурсуз деп, Текеланы Кемал деп бир профессорубуз бар эди. Аны къарачайлыланы юсюнден, малкъарланы юсюнден джазгъан китабы бар эди да, Леуаннга китап бла, и Текеланнга атып, былтыр этген эдик бир сувенирный кружкабыз. Суу ичген сагъатларында ол кружкагъа да къарап, бизни да эслерине тюше турур деп, аланы алып келгенбиз. Къууанчда тюбешир кюнлерибиз кёп болсунла. Тамбийлары, мен да эки сёз айтайым, айып этмегиз. Мен айтырыгъым, мен тилеригим сизге: кёп болугъуз, насыплы болугъуз, кёп джашагъыз. Ма бу сагъатда келир джылыгъызгъа ма былайгъа сыйынмазча Аллах бир Аллах этсин. Аллах былай саулугъугъуз бла, эсенлигигиз бла, тюз джол бла джашап, ёмюрюгюзню ашырырча ол насыпны сизге Аллах берсин. Насыплы болугъуз, сау болугъуз. Багъалы сыйлы джамагъат, Аллахны разылыгъын, Пайгъамбарны шапагъатын табыгъыз. Айып этмесегиз, мен да Учкуланны къартларыны аты бла барыгъызны алгъышлайма. Келир бу заманнга да Аллах къууанч бла джетдирсин. Не иги муратларыгъыз бар эсе, Аллах муратларыгъызгъа джетдирсин. Кесигиз билмеген игиликлеге, ашхылыкълагъа ма былайдан юйюгюзге баргъанлай тюберча Аллах этсин. Учкуланнга бардыкъ да, эски джуртубузгъа, игиликге, ашхылыкъгъа тюбедик. Онг болдукъ, баш болдукъ деп айтырча Аллах этсин. Сау болугъуз. Сау болугъуз, сау айланыгъыз. Бир-бирибизни сыйлагъан болсун кёрюр къыйынлыгъыбыз. Сыйлар ючюн бир-бирибизни ма быллай джолгъа келип, ишибизни къоюп, къууанчда тюбейик, сау айланыгъыз. Бурхан да бир-эки сёз айтсын. Доктор наукду, ма докторланы бириди бу да. Нюрчюкню джашы Бурхан. Сау бол. Багъалы эгечле, багъалы къарнашла, багъалы къонакъла. Бюгюн Тамбийланы тукъумну къууанчыды. Къууанч не бла? Бюгюн бир-бирин таныгъанла бир-бирине тюбеп, тансыкъларын алып, танымагъанла да танырча, джаш тёлю бир-бирлерин кёрюрча, кеслерин къалай джюрюте элле, джаратдым, джаратмадым деп, алай сюзюп къараргъа джыйылыннгандыла да, шо ма былайдан чачылыннган заманларында къалай ариу адамла элле, къалай кеслерин тута билген адамла элле, джашы, къарты да бу тукъумну адамыма деп, ёхтемленеме деп айтырча, хар бирибиз да, къартыбыз, джашыбыз да алай юйге чачылыныр насыпны Аллах бизге берсин. Сёзден, Тамбийланы тукъум деп биз ёхтемленебиз. Тамбийланы тукъумдан кёп алим чыкъгъанды, кёп спортсменле чыкъгъанла, саулай дуниягъа кеслерин айтдыргъан. Аланы эм башында, мен кёргеннге кёре, айтыргъа, Казбек, Исмаилни джашы, Америкада. Ол бек уллу спортсменле бла бирге футбол ойнап, кесини атын айтдырып айланнган. Уллу хоккеист, айтыргъа, Григорийни джашы, а Григорий а Тамбийланы, къалай, унутдум, неме этсенг, къалмыкъны джашындан туугъан Григорий, къалмыкъны джашыны атын эсиме тюшюрелмей турама. Айтыргъа, уллу хоккеист, ол да барына да, барына да кесин айтдыртып, кесин билдирип, аллай, аладан туугъанлары да алайдыла. Сёзден, ма аллай ёхтемленир адамларыбыз кёп болсунла. Сёзден, биз Тамбий дегенлигибизге, Тамбийни Тамбий этип тургъан къалгъан тукъумлалла. Тамбийланы юйдегилерин асырагъанла хар бир тукъумдан бизни келинлерибиздиле. Къарты да, джашы да. Аллах алагъа разы болсун. Ала кеслерини тукъумларын къоюп, Тамбийланы тукъумун алып, Тамбийлагъа джигитлени да, ариуланы да, акъыллыланы да, барын да асырагъанла да, Аллах алагъа саулукъ берсин. Ёлгенле бар эселе, аланы Аллах джандетли этсин. Мени тилерим, алайгъа ма бу атаулдан ма бу адамды деп, картланы бир джерге джыяйыкъ. Фамильный архивибиз болурча, хотя бы Тамбиевы в лицах деп айтырча. Кёп джашагъыз, кёп сёлешдим. Насыплы болугъуз, сау болугъуз. Аллах разы болсун. Сёлешир кюнлеринг кёп болсун. Бармы энтда джукъ айтыргъа излеген? Джокъ. Неме, ма былайда тийребизни кёрдюк. Тийребизде кёп, кёп адамла болгъанла. Бюгюн кюнде джангыз бир къалгъан Тамбийладан. Тамбийланы тийреде Ахмат хаджи деп. Дуа этдирди, кёрген эдигиз. Ахмат хаджи, былайдамыса? Былайчыкъда энтда бир кере кесинги кёргюзт. Былай тийреге келген заманда хапар сорургъа излегенни. Мындан иги бу тийреде, бу джумушда, историябызны юсюнден хазна аз адам къалгъан болуп, былайда ёсгенди, адамларын таныйды. Ахмат хаджи, пожалуйста, ма былайда соруругъуз болгъан, ма мунга сора турурсуз. Айтырынг бар эсе да айт. Саламыбыз бирге. Къууанч кюнлерибизни Аллах кёп этсин. Башханы айтайым. Аллах муратларыгъызгъа джетдирсин. Къысха-къысха джокълагъыз ата джуртугъузну. Бек разыбыз. Сакълайбыз барыгъызны да, иншаллах. Аллах болушсун. Алайда, къайда да, иншаллах. Былай джыйылгъаныбыз бла барыгъыз да билирге керексиз. Сёз ючюн, ма кинола этерикле. Ол кинону къайда излерге, мен къайда, ол къайда билмейле да, былай списокну этейик да, Совет рода Тамбиевых деген, барыгъыз да билирге керексиз. Аллай советибиз барды. Так, Совет рода Тамбиевых состоит: биринчи, Совет старейшин, Ниязби Хаджи Азретович, председатель совета, Октябрьча, Асланбек Сейитумарович, Ахмат Сулейманович, кёрдюгюз бусагъатда, Ислам Атлыевич, Первомайский, эллерин да айтып барайым, Магомед Хаджи Халинович, сёлешген, кёрдюгюз. Хаджи Дауд Мекерович, Черкесск, джети адам, бу совет старейшин. Мунга къошарыгъыз бармы кишини? Динислам, былайдамы? Динислам Исламович, бир туруп кёргюзтсегиз, башха джерде кёрсек, танырча. Аха, кёрдюк, кёрдюк. Сегизинчи Динисламны джаздыкъ совет старейшинге. Джылгъа биз в среднем бир эки кере джыйылып тургъан этгенбиз бюгюннге дери. Бир джылда тёрт кере джыйылайыкъ, бир джылда джыйылмай къалгъаныбыз да болгъанды. Ма бу последний 4 джылда, энди джыйылсакъ, Аллах айтса, сизни да чакъырабыз. Энди исполком, джаш къауум, ма бу совет старейшин, ма муну этейик деб, джолну бериб ийселе, ма бу джаш адамла аны тындырыргъа кюрешиб айланнганла. Былайда по алфавиту айтырыкъма, ол алай биринчи, экинчи деб кишини кёлю къалмасын. Абубекир Хасанович, таныйсыз, бусагъатда сёлешген. Аслан Ракаевич, Учкекен. Али Ниязбиевич, Октябрьчы. Арасул Борисович, Первомайск. Бурхан Нюрчукович, Карачаевск. Болат Лутович, Мхал, Къызылпакун. Ислам Мухтарович, Нарсана. Исмаил Магомедович, Магомед Халиновични джашы. Кемал Абуюсуфович, былайда эди, къалай дейсе да. Магомед Топчукович, Учкекен. Наби Сулейманович, Учкекен. Назби Ибрагимович, Черкесск. Расул Мусаевич, Первомайский. Рамазан Магометович, Рашид Юсуфович, Рашид Джараштыевич, Умар Нюрмагомедович, Хамит Хусейнович, Халит Хусейнович и Рамазан Азаматович, Ахматович Чаматы, конзавод. Бу да джангы къошулгъан. 22 адам. Мунга къошарыгъыз бармы кишини? Муну да утверждать этебиз. Энди Тамбийлагъа джазылгъан барысы да. Тамбийладан болмагъан джангыз бир муфтийге джазгъан эди. Ол да келирге керек эди. Узакъ адам тюлдю, бабушкасы, къарт анасы Тамбийладанды. Чеченде, Шалиде межгит ачала, анда къалыб кетди. Кёб болмайын, бир къарнашыбызны Тамбийладан юбилейи болгъан эди, 80 джыл, Асланбек Сейитумаровични. Ол алгъын ишлеб кетген джерде, институтда декан болуб, преподаватель болуб, кёб джылны ишлеб келген. Кеси доктор наук, профессор, аллай затлары да барды. Ол готовиться этген заманында, неме барды, комитет, астрофизический комитетге письмо джазгъан эдик. Былай да былай, быллай бир белгили адамыбыз бар деб. Ала ма быллай къагъытла этгенле, анга джангы ачхан джулдузну атын Асланбек Сейитумарович деб бергенле. Ма окъуюм. Настоящим сертификат подтверждается внесение записи в International Database, неда англисча джазылыб турады, о присвоении звезде 15-й величины в созвездии Скорпион, координаты А, бир шестизначный цифра, бета, имени Тамбиева Асланбека, владелец именной звезды Асланбек Сейитумарович. Так что джулдузубуз бар деб бек кёб тукъум айталмазгъа боллукъду. Асланбек Сейитумарович, кел, мен барайым да къалайым. Бусагъатда джашагъаны Черкесскеде, Новочеркасскийде, институт къалай эди, Горный политехнический институтну деканлары ишлери келген эле ма муну юбилейине. Адамгъа аллай сый бериб, мен аз эшитгенме. Мы благодаря Асланбеку Сейитумаровичу, бир айтайым, я лично декан сегодня. Он наш учитель деб. Учитель деб сёлешелле. Ала да уже къарт кишиле. Былай барсанг, кабинетини къатына баралмазлыкъ адамла. Аллах саулукъ берсин, мындан ары да атыбызны игилик бла айтыргъа. Мындан игилик бла къалай атаргъа боллукъ атыбызны? Бир-эки сёз айтыгъыз сиз да. Багъалы джамагъат, багъалы къарнашларым, эгечлерим, келинибиз, киеуюбюз, къауумугъузгъа да уллу салам береме. Бюгюн бек аламат кюнюбюздю. Таныгъаныбыз кёп, танымагъаныбыз да бар. Бир-бир бетибизге къарап, мындан ары таныша барырбыз, Аллах айтса. Ахмат хаджи, Магомед хаджи Халилович айтхан алгъышлары къабыл болсунла. Мен кёп джерде кёргенме. Тыш къраллада, кесибизде да, Уллу Союзда да, Россияда да. Но былай иги терен къарасанг, ма былайдан аламат джер джокъду дунияны башында. Сорлугъу болгъан сорсун, джерни, сууну юсюнден, ташны юсюнден не зат айтырыкъма. Сау болугъуз. Насыбыгъызгъа джетигиз. Сагъат-сагъат кетип къалмагъыз. Ол международный организациядан, энди кесибизни организациядан да благодарственное письмо. Награждается достойный представитель рода Тамбиев Асланбек Сейтумарович за большой вклад в деле сохранения и приумножения фамильных ценностей, способствующих воспитанию молодёжи в духе благородных традиций предков. Председатель Совета старейшин Ниязбий хаджи Тамбиев. Муну ючюн сагъыннган болур эдинг. Бирге окъугъанбыз. Благодарственное письмо. Награждается достойный представитель рода Тамбиев Бурхан Нюрчукович за вклад в деле воспитания молодёжи в духе благородных традиций предков. Былайда къалай тюшсе, алай берилип барады. Хаджи Дауут Мекерович, ауруп турады, больницада. Аубекир Хасанович Тамбиев, достойный представитель рода, за большой вклад в деле сохранения, приумножения фамильных ценностей. Бек кёп джумуш салады, чырт эринмей кюрешеди. Ахмат Хаджи Азретович. Ёргенлери болуп, была келмегенле, Назби да ол да. Али Ниязбиевич, бу да аладанды. Ислам Атлыевич, Первомайский. Ислам Атлыевич мындамыды? Ну, тапдырырбыз. Хамит Хусейнович. Хамит Хусейнович. Кемал Хаджи Тамбиев, за большой вклад в деле сохранения, приумножения фамильных ценностей и воспитания молодёжи в духе благородных традиций предков. Халит Хусейнович. Халит Хусейнович. А, ма. Бу последний 3 кюнде джукъламай айланнган деп къояргъа боллукъду. Эм бек чапхан, джортхан ма бу джаш этген. Рамазан Магомедович. Рамазан Магомедович, Учкекен. Ма аланы да немеде, кухняны заведующий болуп турады бюгюн. Аскер Борисович. Бу да почти заведующий одной из точек кухонных. Ахмат Сулейманович, Ахмат Сулейменович. Ахмат хаджи. Учкулан. Болат Лутович. Болат Лутович. Мыхалны главасыды. Бир главабыз да барды ичибизде. Исмаил Магомедович. Халилович Исмаил Магомедович. За большой вклад в деле сохранения и приумножения фамильных ценностей. Бу да аллына тартыб баргъанланы бириди. Рашид Юсуфович. Юч кухнядан бир кухняны заведующий болуб тургъан, бюгюнчю кюннге иши башха болгъанлай. Къазбот Асхатович. Къазбот Асхатович къайдады, былайда эди ол да. Кюнюгюз ашхы болсун, ассаламу алейкум. Багъалы миллетим, багъалы Тамбийлары. Бек уллу, бек уллу къууанчды ма бюгюн ангылагъан адамгъа. Аллах разы болсун сизге, я Аллах. Ма былай хар джылдан джыйыла турмасакъ да, хотя бы бир 3 джылдан, 5 джылдан ма былай джыйыла турсакъ, бир-бири кёзюбюзге къараб, бизге джетген миллет джокъду. Андан ары уа, Тамбийланы юсюнден мен не дейим? Тамбийланы кесигиз билесиз. Онглу адамла болгъаныбызны, акъыллы адамла болгъаныбызны. Сау болугъуз. Быланы тереннге салгъанлай да кёрмей къалгъанбыз. Бирер саугъа бюгюн кюнню символикасы бла тамгъабыз. Учкулан, сход Тамбиевых, 24.08. Ма мындан иче турурса. Ниязбий Ибрагимович келди. Так, грамоталаны алыб, немени, пакетлени алмагъан, энтда по новой былайгъа къайтырсыз. Умар Магомедович. Аскер Борисович. Ма былай къараб къоюгъуз. Мындан алгъа бир-эки ай бола болур, звонить этелле. Телевизорну къатындамыса, дейле. Хо, дейме. Дженгил включить эт ол «Боец» каналны, дейди. Не бар? Тамбийладан бир джаш прямо болгъанын алайын неме эте турады, дейдиле. Чабыб барыб салсам, Тамбиев оттуда, Тамбиев отсюда зашёл, молодец, перспективный парень деб, ведущий бир да бир бек махтаб, хорлагъан деди да алайда. Ол бютеу дуниягъа кёрюннген передачады, КЧР ючюн тюл эди. Кёб болмай да, сордум да, Чечняда международный турнир болады имени Ахмата Кадырова. Эм кючлюлени джыяла мирден ары деб, бизден да Тамбиевни къошханлары деб алай эшитгенем. Бардынгмы ары? Эмин боллукъду. Аллах болушсун. Дорогой брат Аскер, Совет рода Тамбиевых сердечно поздравляет тебя с яркими победами в столь мужественном виде спорта, каким является бокс. Ты вносишь неоценимый вклад в деле воспитания молодёжи, являешься для неё примером. Хотя и сам молодой, кесинг чалагъа пример болуб тураса. Кёб джаша. Мы надеемся, что ты и впредь будешь подавать пример здорового образа жизни и достойно представлять свою фамилию как в спорте, так и в жизни. Председатель Совета рода Тамбиевых Ниязби Тамбиев. Иванович. Исмаил Иванович есть? Магомед Топчукович. Магомед Топчукович, мындамыды? Ол кухня бла кюрешеди анда. Табдырырбыз. Али Махмудович, Къарданик, Али Махмудович. Рамазан Азаматович Ахматович. Рамазан Ахматович, Ахматович, конзавод. Ол да кухняда эди. Бу да джаш адам болгъанлыкъгъа, аллына тартып, кёп болмай Къурман кюнде халкъ Новый год этебиз деп айланнган заманда, бу да сабийлени джыйып, алайда кафеси барды. Ма аллай оюнчакъланы чакъырып тышындан, сабийлеге уллу праздник этип, былай дин джолда барыргъа кюрешип айланнганланы бириди. Аллах джолун тюз этсин, кенг этсин. Аслан Ракаевич келеди. За большой вклад в деле сохранения и приумножения фамильных ценностей. Алан Рамазанович. Алан Рамазанович. Ислам Пашчиевич. Ислам Пашчиевич. Ибрагим Мухтарович. Ибрагим Мухтарович. Магомед Шомалаевич. Магомед Шомалаевич. Ибрагим Ахматович. Али Ахматович. Али Ахматович, Учкекен. Рашид Бурханович. Рашид Бурханович. Юсуф Абулкеримович. Юсуф Абуевич. Так. Умар Магомедович, Тенгизович. Намазны заманы да джетди энди, муну бла. Келигиз, картха тюшейик, ма алай бир джоппу джыйыла келигиз да энди. 5 минутдан чачылдыкъ, аны бла свободный программа башланады. Былайда талай сууну, талай кёпюрню атлап келгенбиз да, бир къарайыкъ, билейик, тукъумубуз буду, къаллайды, бир кёрейик деп келгенбиз да. Тукъумубуздан, бир-бирибизден къууанып айланыр кюнню Аллаху Тагъала берсин. Къуру да бир-бирибизге разы болуп, сенсе, менсе деп, бир-бирибизге барып, ийнакълап, эркелетип турургъа бир-бирибизни Аллаху Тагъала буюрсун. Ашайыкъ, ичейик. Аллах быллай жарыкъ кюнлени кёп берсин. Къабыл къурманлыкъ болсун. Ма бизге, Тамбийлеге, къонакъбайлыкъ этип, Эркенлени къызлары, Эркенлени жерлеринде Тамбийлеге келип, насыбын тутуп, аламат болгъаныма, юй-кюн болгъаныма, сейир болгъаныма алагъа тилек тилейме, алгъыш айтама, дунияны сейирин айтама, дейди, аны ючюн анам. Былайгъа жыйылгъан миллетни Аллах иги муратларын берсин. Аллах саулукъ берсин, юйдегилерине, юйлерине къууанып жашау насыбын кёрсюнле. Амин. Къуру да ма быллай къууанчлагъа жюрюрча Аллах саулукъ, насыбын берип, къууанчлы жашасын. Аллах къарачай миллетге ёмюрлюкге насып жашау берсин. Аны ичинде Тамбийлагъа да миллетини ичинде баш болургъа Аллах насып этсин. Бизге бу организовать этип, бизни былайгъа жыйгъан бизни онглу жашларыбыз да юйдегилеринден къууансынла. Ишлери аллына барсын. Саулукъ, насып, барына да саулукъ, насып тилейме. Къарачай миллетге, аны ичинде Тамбийланы барына да. Сен да, мен да джангызлай, ненча джазны ашыргъаныбыз къадау салып джюрекге. Къачан келир бизге ол кюн, экибизни тюбетген? Ненча джазны ашыргъанбыз къадау салып джюрекге. Къачан келир бизге ол кюн, экибизни тюбетген? Кече-кюнде сагъышымда ариуну джокълайма. Огъурлума джазыгъымдан сюйгеними сакълайма. Кел, ариум, экибиз да джюреклени байлайыкъ. Бу джашауда сен да, мен да бир насыпны сайлайыкъ. Кел, ариум, экибиз да джюреклени байлайыкъ. Бу джашауда сен да, мен да бир насыпны сайлайыкъ. Къара манга, чырайынга кёз алмайын къарайма. Сау дунияны къызларындан джангыз сени сайлайма. Ариулугъунг джарытады джашаууму, джанымы. Сюймеклигинг къайнатады джюрегимни, къанымы. Ариулугъунг джарытады джашаууму, джанымы. Сюймеклигинг къайнатады джюрегимни, къанымы. Багъалы Тамбийлары, бусагъатда да кёп айтдыкъ. Онглу джашлары да, иги джашлары да кёпдю. Барыгъыз да таныгъан Тамбийланы джашны сахнагъа чакъырыргъа сюеме. Ол а кимди десегиз, Къарачай-Малкъарда да, Къарачай-Черкесде да, Къабарты-Малкъарда да народный артист Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии и совсем через скоро России Къаспот Тамбиев. Харс бла чакъырайыкъ. Сёзлерин да, джырларын да, макъамларын да Къаспотну джыры болмагъан бир юй да, бир стауат да болмаз. Хар юйде да джарыкъ джырларын айтады. Аллах разы болсун. Ма бу адамны бир тап сёлешеди да, былай махтауубузну чыгъарып. Аны ючюн чакъыргъанбыз бюгюн. Аллах разы болсун, Расул. Уста сёлеше билген. Уста сёлешгенде фахму да Аллахдан. Алайды да, багъалы миллетим, Леон, ма тукъум тамадабыз, хадж къылып, джангы келгенинде, анга тамам, энди танымагъан да санай барасыз. Мунуча туугъан сабийле, тууарыкъ сабийле, я мени Аллахым, мынга ошасын барыбызны да. Алайды да, сора хадж къылмагъан сагъатда хазнада къалгъан болмаз менден сора. Хадж къылып келгенине бир джыр джазаргъа кюрешгенем Леоннга. Аны эшитген да болурсуз, эшитмегенле да болурсуз. Ол джыргъа бир тынгыларыгъызгъа разыма да, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Тынгылагъыз. Кёрген айгъа сен къарай, бисмиллах дей, земзем суудан уртладынг. Жюрегинги, иннетинги тазалай. Леон тенгим, сыйлы тенгим, дин ахлум, уллу Аллах къабыл этсин хаджынгы. Кёп сынамгъа тюбетсе да жазыуунг, Аллах дин бла сен сакъладынг жанынгы. Керти адам бола болур сенича, къыйын кюнде сый-намысын жоймагъан. Жашау жолунг жамагъатха юлгюге, тутхан ишни жарты жолда къоймагъан. Сен билесе тюзню, терсни багъасын, абыннганнга билек тиреу боласа. Артыкълыкъгъа билегинги къамасын, ариу сёз бла тюзлюк жолгъа бураса. Хар адамны болса сенлей иманы, жерде орун болмаз эди къаугъагъа. Биз кетсек да Аллах берген дунияны, жарасызлай къояр эдик саулагъа. Къарнашым деп айтсам санга, жюрегим болуучанды кюн чыкъгъанча булутдан. Бир Аллахдан болду санга тилегим, тайдырмасын сени баргъан жолунгдан. Хажиликни къылып келген жанланы сыйлы Аллах къабыл этсин хажларын. Аллах сакъла, я Аллах деп айтханны, нюр дининг бла жарыкъ эте жанларын. Аллах сакъла, я Аллах деп айтханны, нюр дининг бла жарыкъ эте жанларын. Нюр дининг бла жарыкъ эте жанларын. Сау болугъуз. Энтда бир жыр айтайым да, сора сизге кёзюуню берейим, Аллах айтса. Энди, багъалы миллетим, «Анам» деген бир жыр жазгъаным. Ол жыргъа бир тынгылагъыз. Анам десем, жандет хауа ургъанча, анам десем, сабийликге къайтханча, анам десем, ташда битим ёсгенча, анам десем, жанкъылычха тийгенча. Анам, санга жер этекге барырма, сау жашауну къор болгъанлай къалырма. Сыйлы анам, жаша узакъ ёмюрню, туудукълагъа кюнча чача нюрюнгю, нюрюнгю, нюрюнгю. Ма бу жерни юсюнде, чексиз кёкню тюбюнде эм багъалымса мени, ой, анам. Дуния жарыкъ кёргюзтдюнг, къол аязда ёсдюрдюнг, ана жюкню кёлтюрдюнг, ой, анам. Дуния жарыкъ кёргюзтдюнг, къол аязда ёсдюрдюнг, ана жюкню кёлтюрдюнг, ой, анам. Къарангылыкъ къойнунда атынгды. Бешигими тебретдинг, ой, анам. Ненча кетсенг кюнюнгю, меннге бер ёмюрюнгю. Сен джылытдынг кёлюмю, ой, анам. Ненча кетсенг кюнюнгю, меннге бер ёмюрюнгю. Сен джылытдынг кёлюмю, ой, анам. Джазгъы гюлча тылпыуум, таракъ балча татыуу, акъ сютюнгю ичирдинг, ой, анам. Билгеннге бу дунияда джандет деген балагъа болур ана къоюнда, ой, анам. Билгеннге бу дунияда джандет деген адамгъа анасыны къатында, ой, анам. Алалсам да болуп хан, ёмюрде да болалмам ышаргъанынгы багъасы, ой, анам. Ана джюрекде джашау, сен саулукъда, мен да сау, кёлюм болуп турур тау, ой, анам. Ана джюрекде джашау, сен саулукъда, мен да сау, кёлюм болуп турур тау, ой, анам. Келсе мени къолумдан, чыракъ этип джулдуздан, отоуунга тагъар эм, ой, анам. Кетсем да узакъ кенгнге, анам, къайгъырма меннге, къайтырыкъма мен сеннге, ой, анам. Кетсем да узакъ кенгнге, анам, къайгъырма меннге, къайтырыкъма мен сеннге, ой, анам. Анангы этсенг разы, Аллах да болур разы. Терслигими кеч мени, ой, анам. Джашау тамырымса сен, ёмюр насыбымса сен. Аллах этсин сау-эсен, ой, анам. Джашау тамырымса сен, ёмюр насыбымса сен. Аллах этсин сау-эсен, ой, анам. Анам, сени къыйынынг, джерде неге сыйынынг, не бла сеннге джарайым, ой, анам. Анам, бир бол сен разы, сен джашаууму джазы, сен дуниямы джарыгъы, ой, анам. Анам, бир бол сен разы, сен джашаууму джазы, сен дуниямы джарыгъы, ой, анам. Сен дуниямы джарыгъы, ой, анам. А энди уа сизни аллыгъызда энтта да къонакъгъа келген артистлерибиз, бютеу джерни башында, андан да, мындан дей эдиле, бу тартыу ким согъады, ким этеди деб, аны уа тартыуну да сокъгъан, ариу келишдирген да этген, народный России деб айтсам да джангыллыкъ тюлме, Светлана и Рамазан Джашиевы. Къобуз тауушла, тюз тепсеу. Энди уа ма бусагъатлай, билгенигизча, къонакъла, тепсеучю, жырлаучу да келип турадыла той этерге. Энди сахнагъа чакъырыргъа излеген ансамблибиз къуру Эресейде тюл, талай тюрлю къралгъа барып, бир кере да уялырча этмегендиле. Ненча кере баргъан эселе да, биринчи, экинчи орунла бла, кёбюсюне уа биринчи орунла бла къайтып тургъан жашла, къызладыла. Ала уа мундандыла, Къарачайдандыла. Ансамбльни аты «Кавказ Дэнсди». «Кавказ Дэнс» атлы ансамбль бюгюн былайдады. Тюбейик, тепсеулерине къарайыкъ. Харс дей! Пойдёт. Нек танытдынг кесинги, нек алдынг кесинги, джюрек ауу нек бердинг, ол кюн сени нек кёрдюм? Сюеме дедим да болмады, кюеме дедим да къоймадынг. Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Сагъышлы этдинг мени, энтда да тюбемеме деген акъыл кетмейди, сюймей кюнюм ётмейди. Сюеме дедим да болмады, кюеме дедим да къоймадынг. Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Кел, ариуум, къатыма, уялма, не тартынма, бир болайыкъ ёмюрге, джашау насып кёрюрге. Сюеме дедим да болмады, кюеме дедим да къоймадынг. Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Сюеме дедим да болмады, кюеме дедим да къоймадынг. Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Алай этерге болмайды, джюрекге нек салдынг бомба? Къайда болсанг да сени кёзлерим бла мен излейме. Къайда болсанг да сени джюрегим бла мен кюсейме. Къайда болсанг да сени, ариучугъум, мен сюеме. Сеннге айтыр сёзюмю сенден эшитип тилейме. Джюрегим джана, джана, сюйгеним, келип къара. Сени излей кёзлерим, санга айтыр сёзлерим. Джюрегим джана, джана, сюйгеним, келип къара. Сени излей кёзлерим, санга айтыр сёзлерим. Кёкде джулдуз болсанг да, ай болуп мен турурма. Джети бутда болсанг да, сени сууунг болурма. Сени ариу сыфатынг кёзюмден а кетмейди. Тюшюмю тюн этерге къарыуумдан келмейди. Джюрегим джана, джана, сюйгеним, келип къара. Сени излей кёзлерим, санга айтыр сёзлерим. Джюрегим джана, джана, сюйгеним, келип къара. Сенден башха бир къызны да сюялмам. Бу жырны да сёзлерин мен башхагъа айталмам. Къайда болсанг да, сени кёзлеринг бла мен излейме. Къайда болсанг да, сени жюрегим бла мен кюсейме. Жюрегим жана, жана, сюйгеним, келип къара. Сени излей кёзлерим, санга айтыр сёзлерим. Жюрегим жана, жана, сюйгеним, келип къара. Сени излей кёзлерим, санга айтыр сёзлерим. Кавказ Дэнс. Ма алайды, Кавказ той деп алай айтылады да. Кавказ Дэнс энтта да бир кере, энтта да бир тепсеулерин кёргюзте. Жамчы ары, жамчы бери, значит, жамчыла бла той. Поехали! Харс дей! Сен кёкге жетемиксе, ууакъ тауланы ичинде мияла кибик жылтырай къанга бузларынг юсюнгде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда, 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 райда, орайда, райда, орайда. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен жайда, къышда киесе. Кюн бузулургъа тебиресе, боран этерге сюесе. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда, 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 райда, орайда, райда, орайда. Кюн ариу чууакъ турса да, тохтамайды боранынг. Жайда, къышда эримейди юсюнгдеги бузларынг. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда, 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 райда, орайда, райда, орайда. Эльбрус красавец смотрит сквозь тучи белой папахи в синеву. Этой вершиной гордой, могучей налюбоваться не могу. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда, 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 райда, орайда, райда, орайда. Я слово. Тамбийлары, алгъышлайбыз Минги тауну башындан джыйылыуугъуз бла. Аллах насып берсин, саулукъ берсин. Адетигиз, намысыгъыз Минги таудан бийик болсун. Амин Аллах. Аллаху акбар. Кёп болугъуз. Къартыгъыз кёп болсун, джашыгъыз андан да кёп болсун, сабийигиз кёп болсун. Эресейде, Шимал Кавказда, тауланы ичинде тамада. Сюеле эсе сейир тамаша, Минги тау дейд миллет атынга. Бурундан белгили аланла, бюгюннгю Къарачай-Малкъарда адепли, намыслы адамла Минги тау тийреде джашайла. Болсун, эгеч. Тик къаяла къуршалагъан булунгу шербетге алышмам къара суунгу. Сюйдюм кийигинги, жугъутурунгу. Ой, алайда сюйдюм сени, бек сюйдюм. Бери келсенг, Къартаулуда къонакъбай, тёрде олтуртурла сени ийнакълай. Эрикмезле къонакълыкъда, тур бир ай. Ой, алайда жюрютюрле сыйынгы. Нарат ийислиди таула аязы, къууатлыды хар юйюрню арбазы. Шошду огъурлу аппаны ауазы. Ой, алайда сабырдыла къартлары. Чегем аузу, ариу жери Малкъарны, сууларыны тауушу жыр макъамлы. Миллетни жаш тёлюсюне дагъыда бир айтырым. Хар ким сагъатда башына бош болуп, нохтасын алып, атны къыстап ийгенча бош болуп, алай баралла. Алгъын заманда жыйып, сёлешип, бир затны сюзюп айтхан этейик. Урушуп айтмайма, тилеп айтханлыгъымды. Унутмайыкъ адетлерибизни, тас этмейик намысыбызны, къартны, жашны барын сыйын кёре билейик. Тиширыуланы, аналаны, эгечлени, иги тиширыуланы багъаларын билейик. Алай этсек, барыбыз былай алай этип, бир-бирибизни тутсакъ, ортабызда да рысхыбыз да, намысыбыз да, адетибиз да, саулугъубуз да, эсенлигибиз да тургъан этерди. Ачачылып тебиресек, Аллах сакъ бермесин. Леуан хаджи, тукъумубуз жыйылгъанына, хар зат къуралып, ариу тап баргъанына, кесим баралмагъанлыгъыма, анга къыйналгъанлыгъыма, сизни тап этгенигизге, тап жыйгъаныгъызгъа, миллетни, тукъумубузну разы этгенигизге мен да сизге разыма. Къууана айтама бу жырынгы. Дагъыда бир айтырым бар. Барысына да былай белгили этип къоярча. Петрусевич кесини къолу бла жазып, архивге берип кетген, салып кетген, андан, архивледен алгъан тамгъаланы юсюнден хапар этирме, тамгъа. Лайпанов Къази Танаевич, ол историгибиз, архивден алып, болгъанлагъа да тамгъаланы, в основном, андан жайылгъан. Ол Азиягъа кетгенде кёп зат тас болгъан эди. Анда Петрусевич кеси жазып кетген бла бизни Тамбийланы тёрт тамгъа чыгъарды Лайпанов. Сора бир кюн жыйылабыз да, совет, тукъумну совети жыйылып, бу жумушлагъа къарай тургъан учурубуз да. Жыйыла тургъан заманда бирине сордум. Тамгъабыз къалайды деп. Ол биринчи салды. Жазды бирине. Бурхан келди. Бурхан, тамгъабыз къалайды деме. Ол да совсем башханы жазды. Мен да печатымы чыгъардым да, печатха салып бирине. Менде да ючюнчю. Энди бу чот тюлдю. Тамгъаны магъанасы неди? Белгили, бирлик, бу ма буду деп белгили этерча. Тем более бюгюн кюнде. Сора олтуруп сагъыш эте келебиз, къайсыгъа тохтайбыз деп. Сора манга Назби хаджи айтды. Значит, ол тёгерекге бир къарагъыз, ичинде Т буквасы болгъанда келди. Общий тукъумланы да тамгъалары бар эди. Рас деп, Будия кёзюме кёрюнюп къалды. Будияныкъы да тёгерек, ичинде Т буквасы бар. А Будияны ким болгъанын Къарачайда айтыргъа керек тюл. Барыбыз да ол кюн анга тохтадыкъ. Ма Тамбийланы тамгъалары, ма былай уллуракъ кёргюзтюп къояйыкъ. Будияныкъы эсе, ма былай башындан тюшеди Т-сы. Башындан тёгерек, башындан тюшсе, ол Будияны тамгъасы. Бизники, сагъатха къарасанг, бешден чыгъады. Ма бу тамгъабыз, Тамбийле болгъан барысы, мындан ары ма аны жюрютюрге оноулашып, алай чачылгъан экен. Ма муну жюрютюрге. Ма бу да бар. Ма тутуп туругъуз, алай. Къонакъгъа келгеннге, ёмюрде да Къарачайда къурманлыкъ этгенле. Бюгюн да бизни къонакъларыбыз болуп, биз алагъа атап къурманлыкъ этгенбиз. Я Аллах, бу малны юсюнде тюгю кибик, бу джыртхан кырдык кибик, юсюне джаугъан тамчы кибик бир насып, рысхы, игилик, тынчлыкъ берсин Аллах бизни къонакъларыбызгъа. Амин. Сау болугъуз келгенигизге, насыплы болугъуз. Игилик бла келирге хар джерге, хар юйге сизге Аллах кёп насып берсин. Тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Джашауугъуздан къууанып джашаргъа насып берсин. Узалыгъыз, бисмилля этигиз. Аллах разы болсун. ёмюрлени келесе юзюлмегенлей, мындан ары да кёп ёмюрлени узагъына барсын ариу атынг. Миллетинг бла бирге джаша, джашна, юйрен, кёбей. Сенде болгъан адамлыкъ, ишленмеклик, таза иннет, халаллыкъ дегенча ариу шартларынг таркъаймасынла. Джыйылыуларынг а къууанч джыйылыула болсунла.